Mandi manual udah kuno. Jepang resmi ngerilis mesin cuci manusia. Cukup duduk manis. Teknologi mikrobubble-nya bakal bersihin pori-pori kamu secara otomatis. Ada AI yang bakal scan detak jantung buat nyesuaiin musik dan suhu air paling rileks buat kamu. Mesin cuci manusia buatan Jepang, Mirai, dari perusahaan Science, dibanderol sangat mahal, sekitar 60 juta yen atau sekitar 64 miliar. Gimana, layak dibeli atau mending mandi biasa? Tag temenmu dan subscribe.